Ӑна ҫулталӑк каялла хуҫма палӑртнӑччӗ. Ҫапах тӗрлӗ сӑлтава пула ку ӗҫ халӗ те вӗҫне-хӗрне ҫитмен. Сӑмах чӑваш салтакӗсене асӑнса Крым ҫурутравӗнче палӑк лартасси пирки пырать. Ҫак сӑваплӑ тӗллев Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ тӗле пурнӑҫланас шанӑҫ пур. Формӑсене ҫавракарах ту. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Крым ҫурутравне хӳтӗлесе паттӑрла вилнӗ пирӗн ентешсене асӑнса Балаклава хули ҫывӑхӗнче лартмалли палӑка хатӗрлес ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе тӑваҫҫӗ. Халӗ монумента якатса ҫитермелли ҫеҫ юлнӑ. Палӑка ӑсталама Конгресс президенчӗ Николай Угаслов, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, тӗрлӗ пӗрлешӳпе уйрӑм ҫынсем пысӑк тӳпе хывнӑ. Авторӗ Владимир Нагорнов паллӑ скульптор йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пуҫланӑ ӗҫе ҫине тӑрса туса пӗтерес кӑмӑллӑ. Анне палӑкӗ пулсан Крымра чӑваш тумӗпе питӗ аван пулчӗ тесе ҫавӑн пек шухӑшласа илтӗм те Угасловпа Николай Федоровичпа пӗрле калаҫса илтӗмӗр те вӑл тӗрӗс терӗ. Вӑл ун пек палӑк пулсан питӗ аван пулатчӗ тесе. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче питӗ нумай чӑвашсем унта Крымра пуҫне хунӑ вӗтӗ, пӗлетпӗр ӑна вӑл пирки. Эпир ӑна манмалла мар. Тата раз эпир чӑвашсем сене ҫавӑн пек асӑнса илетпӗр, чӑвашлах тӑвас терӗм эпӗ, чӑвашлах терӗм. Вот сурпанпа, кунта мӗнпе, амапа. Палӑка вырӑна ҫуркунне ҫитермелле. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫасшӑн. Ҫак сӑваплӑ тӗллев пурнӑҫлантӑр тесен тӑрӑшмалли пур-ха. 95 процент нам туса пӗтертӗмӗр. Тата кӑштӑ юлать унта вырӑнта ӗҫлемелли. Мӗншӗн тесен аркине вот, кӗпе аркине аялта, эп ӑна туса пӗтермен кунта. Ӑна кайран касатпӑр. Мӗн лартнӑ чухне катӑлма пултарать. Эпир ӑна хушса кӑштах хӑвартӑмӑр аялтине вот постамент патне ҫитиччен. Унта аркине кайран касатпӑр ӑна. Йывӑрлӑххисем пур, конечно, мӗншӗн тесен мӗнле илсе каймалла, ан катӑлтӑр тесе. Эпир уже ҫак шутларӑм та, наверное, хӑйӑрпа, хӑйӑр ҫине хурса, машина ҫинче хӑйӑрпа, ҫавӑн пек вӑл пит аван пыма пултарать ҫавӑн вырӑна. Вот. Кайран уже эп хамах кайса ӗҫлеп унта, хамах унта пулатӑп. Вот. И монтаж тунӑ чухне питӗ ӑна пӑхас пулать мӗнле тӗрӗс лартмаллине. Халӗ палӑка типтерлӗ хӗл каҫма хатӗрлеҫҫӗ. Кӗҫех вара ӑна пысӑк ҫул ҫӳрев кӗтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Зоя Яковлева.